So, jie doonen noch emol Livestreaming opp een Volleyballfest, nä? Jo. Woo daut doat? Daut es goot, weetst, ekj, daut es something jeworden waut ekj never mea haud kunnen väastalen. Okay. Ekj hab hia bloos, doa wort von jerät un ekj docht nich, ekj docht, okay, daut woaren dee sikj aul aum kjemmren. Un jo, opp eemol es daut. Un nu es mien gaunza Kopp es voll doot. Kaun aul meist sessen stäakjen aus. Oh, wow. So, waut es diene Position doa? So, ekj doo, ekj wudd sajen, ekj sie bloos de technical guy. Weetst waut, ekj jleew daut met jieda Dinkj waut du deist, es emma een Deel waut de Menschen nich seenen. Waut em Hinjagrunt aunjeit. Right. Daut es von fern sitt daut soo, daut es woll schwierich, kaun daut sennen, nich? Jo. Oba du hast, daut es soo väl Dinja waut du motst, plus organizing daut daut aula fein kaun aufranen. Un dan, I mean, un jie haben jo eena daut well jemakt Oabeit es daut. Doa hab wie mol von jerät. Jo. Jo. Oba, no, daut es mie daut scheen werkjlich, daut deit mie soo scheen. Daut es soo väl Problem solving doahinja. Un doa Dinja waut ekj jelieet hab, waut ekj noch never hab aunjeschieet, nich? Daut latste Wäakj hab ekj doa Audio dree toop jeleet. Oh. Un denkj, waut ekj noch never soo jedonen hab. So. Oba daut, I mean, jo, scheen met die to seenen, woo daut schaufen deit. Jo. Un dan kaun ekj goot seenen, oh, waut de possibilities sent. Right. Which, daut es een jefäalichet Dinkj. Wan du kaust seenen, waut de mäajlich es, dan weetst du daut aula. Jo, jo, daut passieet. Un too väl von daut, nich? Jo. Un dan, jo. Jo. Un een aundret Dinkj es een Trubbel waut ekj hab. Ekj vesto nu een bät de Programming. Un wan du vesteist de Programming, dan kaust du die daut Läwen soo hendich moaken aus waut du die kaust väastalen, nich? Daut es dien, Okay. diene limitations sent diene imagination. Right. Un du deist daut krakjt daut selwje. Väl too väl west dan. Un dan kjemst daut nich no. Like, ekj wudd daut jlikj, mau daut, I mean, en mienen Kopp weet ekj krakjt, woo ekj daut wudd aula jlikj. Nä, ekj mott jeweenlich emma, kom ekj 20 Prozent waut wua ekj well, dan mott ekj bloos sajen, okay, met daut schaufen von doa. Well, that's interesting, nich? Woo daut aunleit. Daut es, wanea kjemst du mol en Programming aul dan aun? Woo daut, aus du hia trigj no Mexiko kjemst? Daut wudd jo aul een kjlien bät ver däm sennen, soo 4 Joa, okay, 4 Joa trigj. Alright. Un daut kjeem uk bloos von, du jlikjst Spreadsheets, nä? Jo. Ekj sie big fan of Spreadsheets. Daut es von doa kjeem daut häa. Okay, jo. Aulsoo ekj kaun sajen, woo väl eena met Spreadsheets kaun doonen. Right. Un jo, dan wie bloos een kjlien bät mea. Kjlien bät bäta, een bät. Jo. Alright, jo. Un dan kjeem ekj, dan well ekj mie bloos een bät Programming lieren. Bloos daut ekj daut kjlien poa Dinja doonen, soo extra doonen. Fa die selfst? Jo. Man. Bloos, weetst du, Dinja, see sent ekj en Web Development sie ekj nu bie. Which is, like, JavaScript, TypeScript, un dee, daut es, I mean, ekj wudd sajen, daut es von de leeste Programming. Okay. Daut es noch mol de Pace noch wieda jrata. Right. Daut jeit je, wan du programming, daut jeit je en Hardware nenn. Du kaust de gaunze Welt controlling, jo. Man. Daut, dee Stoot. Jo. Soo, un aules, waut wudd jie sajen, wudd de most effective way sennen, daut to lieren? Es daut, soo aus du daut hast jedonen, ooda actually ne School nämen? Ekj wudd sajen, wan du eenen grooten Janka hast, een Drief, dee jankat daut, ooda daut, dee fält daut meist. Dee interessieet daut. Daut kjemt dan von selfst. Du brukst die nich een Dach motivieren, nu well ekj daut wada lieren. Daut es, dee fodat daut. Okay. Fa mie daut es een väl bätra Wajch to lieren aus, nu woa ekj daut lieren, dan mott seenen, woo mie daut dan woat fälen. Right. Daut es mie väl schwanda. Daut es een bätra Strategy. Mie lat sennen, kaun sikj doa Tiet un headache saven derch daut, nich? Jo. Weetst du, I'm sure that depends waut fa eene Persoon du best. Wan du kaust daut ieescht aula lieren, dan best du gaunz tranquilo doaräwa. Un dan veleicht lieescht dan doa de Fundamentals. Dan hast du een bätren Grunt. Versus waut ekj daut hab. Dan mott jie daut met volle Macht nenn gonen. Un dan, wan ekj mol lota mott oppbacken, dan ekj mol daut äwa aula lieren, waut. Right. Aulsoo ekj well bloos een Joa, denkj well ekj nich. I need to figure, ekj mott dit utfiguren. Un ekj well aul daut aundre hia verbie gonen. Dan lota mott ekj trigjkomen, daut noch aula lieren. Soo, I mean, ekj, beid Wäaj schaufen. Oba mie lat dee Wajch meist goot lieren. Dee haft scheena. Wan, weetst, de Sach es, wan eena woat fuaz seenen, waut daut aules woat opp sikj han, wan eena foaken nich een Dinkj aunfangt, nich? Jo. Du best, daut es de Sach, best met volle Macht, nä, jo. Un nu best du enne Welt benn. Jo. Might as well. Jo. Un dan lat et uk nich soo schwierich, aul dee Dinja utfiguren. Un dan hast du een bät von daut schmakjen kunnen. Jo. Daut es daut wichtje Dinkj. Na kloa, daut es veleicht daut Kjinja uk nich kjrieen. Dee kjrieen nich, dee kjennen nich schmakjen, woo daut han jeit, nich? Right. Ooda School, doa schnell. Moakt veleicht nich Sense, nich? Jo, daut es, ekj lia een Deel tolle Dinja, oba ekj kaun nich werkjlich weeten, woo ekj dee mol wudd aunwenden. Right, practicality. Jo. Jo, daut stemt. Waut es, waut ekj doo, waut mien, ekj wudd sajen, waut mien Skill es, mien Skill es, daut es energy controlling, nich? Daut es een Computer, daut es bloos Fia waut de Haunt trigj jagt. Un met Coding, daut es design, dee saul daut Fia hia derch un doa un dan, wan dit, dan daut. Daut es met je, daut es bloos een energy flow controlling derch dän Computer, right? Okay, daut es, jo, met je waut ekj dan kjikj doa. Alright. Un daut aundre Dinkj, waut ekj wunda, es, es nich meist aules es daut. Om dan, du best een Business Owner. Daut wudd met je aundasch sennen, oba du hast Menschen un Jelt un du hast daut met je controlling, woo daut saul schälen, nä? Right. Jo, daut stemt. Du hast veleicht een Vision un dan motst veschiedne Dinja doonen, om doaropp to komen, nich? Oba at the end of the day, daut es aula bloos Energy. Wan ieescht mol von wua kjemt daut häa, aul daut em Kopp, nich? Un em Kopp, daut es dan nich pure Energy, waut du dan, jo, best daut. Like, jo, waut es een Idea, een Vision, waut es daut, nich? Es daut nich bloos Energy? Kloa. So, jo, dan een Signal, nich? Jo. Which is energy. Un dan de Yes un daut, well, daut es uk Energy. So, daut es interesting, woo, weetst, waut ekj noch mol äwalajen doo es, waut wie latst uk aul von räden, es Coffee. Du weetst nich, woo väl doa hinja stakjt, waut doa es, wua wie nu sent. Daut es, waut haft aules must in motion sennen un waut haft aules must scheef gonen un aul dee Dinja, om waut doa sennen, wua wie nu sent. Daut es, right, om daut dee Programming Course, waut haben Menschen aules must developing, waut doa es, wua du nu kaust, jo, programming. Daut es, no, crazy. Werkjlich, jo, wan du Programming studieren deist, es, wua wie nu sent, wie stonen bloos opp soo sea väl, soo sea met sien shoulders of giants, nich? Daut es, right, Menschen, waut doa ver dee, waut doa haben Dinja utjefigured. Daut es, daut gaunze Internet haben een poa Menschen utjefigured. Un dan opp daut haben see dan bloos jebut un jebut un jebut, nich? Daut es, oba daut es toom Staunen. Really, daut, ekj jleew daut jeit meist mol to mäten, nich? Jo. Woo daut krakjt soo offen es. Wan ekj wudd bloos em Gym Business kjikjen. Daut es, wan Menschen nu nich werkjlich een Wieet doaraun sagen, ooda daut wudden nich kjanen, dee wudden kjeenen grooten Gym somewhere oppstalen un kjeena wudd komen. Dee wudden jleewen, well, to waut es dit? Jo. So, daut mott een History jehaut haben von, I guess, daut mott riep jeworden sennen, waut de rajchte Tiet es, om something somewhere oppstalen. So, daut en sikj selfst es uk interessaunt, nich? Wan see sajen, doa mott eene Tiet sennen, wua een Gym, wua daut aunfangt to fälen. Daut es, de, right, Menschheit hia aum, dee wellen een Gym foaren. Un du kjrichst de Idee, een Gym opptostalen. So, daut es met je, daut es een gaunzet Wan haud eena veleicht 50 Joa trigj een Gym oppjestalt, well, dee jlikj wudd nich lang jestonen haben. Jo. Mank de Dietsche. Wan dan wia Ballspälen veboden un, right, aul dee Sachen. So, daut es interesting, woo daut met Timing to doonen haft un met, jo, I mean, doa sent aul uncontrollable variables, nich? Mank. Jo. So, daut jo krakjt trigj no de Topic, waut wie latst emol hauden, daut passieet daut Läwen to die, moakst daut passieren. Jo. Which Weetst, jo, I mean, werkjlich, wan, ekj jleew, wan du west een Business aunfangen, du wundasch, waut du west aunfangen. Ekj jleew, wan du best met je soo, met je looslatst, best met je späasch, kjikjst, wua, waut fält doa, nich? Waut drift de Menschen, nich? Du hast emma nie, dus dan soo väl Trubbels, waut doa noch fälen to leesen, like, daut es met je, ekj weet nich, woo ekj daut saul beschriewen, oba daut es een Daut es nich, wan du nu eemol späasch, oh, nu hast du nuscht mea to doonen. Ekj jleew, daut es een bät een limiting belief, waut eena selfst haft. Wan doa sent emma opportunities. Ekj jleew, noch mol waut de Trubbel veleicht kaun sennen, aus wie wellen no een Rulebook gonen. Ekj jleew, wie aus Menschen, un wie sent soo enjestalt, aus wie wellen ons secure feelen. Soo, wan de Noba daut fein deit met daut, well, ekj well uk bloos daut doonen, 'cause dan sie ekj mie daut secha. Instead of mol rutgonen, waut wudd ekj noch kjennen doonen? Jo. Ooda de Angst ver daut Onbekaunde, nich? Jo. Aus dee haft daut jeprooft, aul fa dän jeschauft hia, soo, wuarom wudd et fa mie nich? Jo. Wiels ekj kjikj bloos, daut es, wan ekj nich hia kjikj, doa en wuarom soone groote Staut es Calgary. Waut de kinds of businesses waut eene Staut es doa rutbrinjen deit. Daut es daut, jo, doa sent soo sea väl kjliene businesses, waut de Trubbels fixen doonen, waut wie hia nich mol ons väastalen kjennen. Dus ekj weet nich mol, waut een Example wudd sennen. Okay, wie haben soo een, veleicht een bätret Example fa hia, oba daut hia sent dree Trailerfabriken. Jo. Oba waut dee kosten doonen, es, dee kosten dän gaunzen production line kjikjen. Un woo wudd ekj daut kjennen leichta moaken? Right. Un du fangst dien Business. Du kaust bloos een Dinkj doonen en de gaunze production line. Du kaust een Dinkj väl mol, 10 mol leichta moaken fa die. Billich jenuach, daut daut utkjemt. Dan hast du soo aul een Idea, nä? Jo. Un nu deist daut fa aul dee Fabriken hia aun. Jo. Du hast aul, exactly. Jo, ekj jleew, daut es doa besieken, waut es de need, nich? Jo. Foaken es eena veleicht too sea opp enjestalt, dit es waut ekj well doonen, un ekj sie nich flexibel met. Veleicht schauft de Idea, bloos nich krakjt soo aus ekj mie dee väajestalt hab. Wan ekj hieed mol von een Guy, waut ea noch wiet jekomen wia met siene Dinja, wia, hee deed ieescht mol em Kjlienen proowen, aus daut wudd schaufen. Un aus hee Proof haud, daut em Kjlienen daut schauft, daut Business es something waut du wausen kaust. Okay, nu, ekj kjikj no waut ekj hab wausen. Soo nich fuaz. Ekj jleew, daut es fein groot Dreem, oba nich fuaz gaunz bat doa wellen. Dus proow daut ieescht mol met een poa Menschen, seenen, woo daut, figure de Dinja ut, wan du noch kjlien best. Dan woaren dee lota lang nich soo väl kosten. Un dan daut scaling. Jo. Oba daut stemmt, meist aules es bloos problem solving opp de Welt. I mean, du hast een Problem met, veleicht west du aufnämen ooda waut emma. Well, hia es een Gym toom daut doonen. So it's problem solved. Jo. Du betoolst doafäa un dan du kjrichst du something in return. Right. Oba mie fält eene Website toom online sales generating ooda irjent waut. Well, dan go ekj no dee un froag dee, hey, kaust mie Website moaken? Problem solved. Jo. Somebody fält een Trakjta, well, hia em Highway sent een Deel. Problem solved. Jo. Soo, wan ekj Trubbels hab, dan Right. Mechanic. Jo. Waut jo nich wudd een failing, well, dee wudd nich existieren. Jo. Un dan eena, dee fält noch emma somewhere en AI väasajen, waut doa fält to doonen, nä? Right. Ekj jleew, jo, ekj jleew, daut auleen woat eene Oabeit jäwen. Somewhere waut dän AI soo väl kaun, daut aules waut dee deit. Wiels de AIs, dee woaren, I mean, daut es waut, wiels daut es eene groote Forcht nu, aus AI woat aul onse Oabeit fuatnämen. Oba ekj kaun daut bloos nich seenen. Wiels AI, daut es bät, daut es uk bät waut Energy, nich? Dee kaun, AI kaun daut aul doonen, oba daut es daut de Energy, dee mott eemol wua schälen un dee mott. Well, es daut nich een bät, ieescht emol haben see nich Forklifts jehaut, soo daut brukt jieda Mol een Maun toom something uploaden. Jo. Well, nu haben see Forklifts, nu haben de Mana nich dee Oabeit. Jo. Nu deit de Forklift daut. De Mana haben something else toom schaufen. Jo. Soo, ekj jleew, daut es doa bät proowen to adapting instead of daut proowen soo to hoolen. Wan noch waut een weinich. Jo. Soo bliewen. Jo. Soo, ekj jleew, dee Businesses ooda dee Menschen waut een Mindset haben von, dus dit hab wie daut emma jedonen, soo woa wie daut wieda doonen. Un dan dee waut daut boseste bie aufkomen. Instead of kjikjen, well, sent veleicht Dinja, dee sent mie nu groot bät froaglich, oba woo kaun ekj mie adapting toom, jo, daut ekj de Wes ahead sie von daut? Well. Jo. Ekj jleew, de Trubbel es Hype, nich? Daut moakt eena een bät soo onjemaklich. Soo väl. Hype äwa something es? Jo. Jo. Oba daut es, meist emma daut es some Woarheit en de, wua Menschen sikj äwa oppräajen, daut es nich gaunz soo oajch aus dee daut sajen. Daut see moakjen, jo. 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 Wäajen waut eena von Covid hieren deed un waut eena hia beläwen deed, wieren twee sea veschiedne Dinja. Jo. Soo wia uk wada een bät, I guess, een Hype. Jo. Oba jo, ekj jleew met dän Mindset, de Dinja doonen daut, ekj hab mie väajestalt veleicht, ekj weet nich woo wiet AI es met Webdesign ooda waut emma, Programming, oba ekj hab mie väajestalt, ekj wudd Programming un ekj hab AI de Linj un dee kaun daut, woo see een Bilja doonen, well, woo kaun ekj dan AI fa mie employen, nich? Right. Daut deit daut fa mie. Soo, jo, daut es waut mea Menschen veleicht vejäten, es, wan du west een Programmer sennen, daut es nich, du best nich een Programmer, du best een Problem Solver. Right. Programming es bloos de Tool. Ekj, even wan, daut es nu dise Wäakj haud OpenAI ChatGPT 5 rutjejäft. Okay. Un dee saul nu aul noch een kjlien bät bäta sennen, nä? Jo, ekj haud nu aul de latste poa Doag jebrukt, dus ekj well een Deel Dinja moaken, to mie daut Läwen leichta moaken. Oba daut Dinkj es, nu kaun ekj soo väl mea, nu doo ekj bloos mea. Dus du hast doawäajen noch krakjt soo väl Oabeit fa mie. Jo. Daut es een bät aundasch. Daut es een bät aundasch, jo. Jo. Oba daut es emma, daut saj ekj aul, like, ekj wudd nich kjennen trigjgonen. I mean, ekj wudd kjennen, oba Oba wudd tough sennen. Een bät es een Trainer, Piet Bau. Man, nu feel ekj mie oolt, Jenny. Ekj vesto mie nich soo väl met AI. Jo. Let alone web design ooda waut. Jo, oba ekj wudd sajen, daut es okay, wäajen du, en daut waut es, wada Domains, nich? Daut es, eena dee brukt daut fa dit, eena fa jant. Jo. Foaken lat daut soo, ekj well aules vestonen. Jo. Un ekj jleew, bäta es, woo kaun ekj met Menschen toop schaufen, waut veleicht aul vestonen doonen. Right. Right. Waut kaun ekj to the table brinjen? Un woo kaun ekj met Menschen toop schaufen, waut daut veleicht aul kjennen doonen? Jo. Dan kaun ekj soo väl mea aunfangen, aus wan ekj aules auleen doo. Ekj wudd sajen, daut es sea wichtich. Tiet trigjkjeepen. Jo. Un Expertise kjeepen. In reality, wan du daut uträakjnen deist, daut kjemt die soo väl billja aus wan du proowst selfst to lieren. Wan ekj mie saul selfst lieren to coding, bloos om eene Website fa mien Business moaken, jo, wudd kjeen Sense mea. Jo. Wudd mie hundade dusende Peso kosten, I'm sure. Oba nu froag ekj die, aus du waut doonen, well, du hast dien Pries un daut es väl billja aus 100.000 Peso. Depends veleicht, woo sophisticated, oba jo. Un während däm kaun ekj aul gonen something doonen, wua ekj fein sie. Jo. Oba ekj kaun sajen, woo daut wudd, woo daut schwoa, daut es mie es daut schwoa. Ooda ekj schauf, ekj mott doamet äwen. Oba daut es, ekj kaun de Benefits seenen. Daut es nu, wan du, jetzt, wua wie aul foaken von räden, wan ekj emma von daut ekj kaun loosloten. Right. Ekj bruck nich aules vestonen, ekj bruck nich aulawäajen doa hinja sennen. Ekj vetru die opp die. Du woascht, ekj weet, du deist dien Poat, ekj doo mien Poat. Wan wie beid benefiting kjennen. Jo. Oba daut, du motst daut ekj eemol. Daut es een bät tough. Jo. Daut met delegating in business. Daut es nu ieescht veleicht een Area äwajäwen un dan sitst, oh, dee Mensch kaun daut actually bäta aus ekj daut kaun. Oba dan een kjlien bät met sikj selfst schaufen, daut, that's okay, daut es een Doont. Jo. Opp eene feine Opportunity jekjräajen. Un sikj bloos met freien, instead of, well, ekj wensch, ekj haud daut kunt bäta doonen. Right. Oba daut es een Challenge. Oba no, jo, ekj mott bloos sajen, ekj hab en de latste Joa hab ekj aul sea väl bloos must lieren von woo daut aules schaufen deit. I mean, woo bloos, un woo weinich ekj weet von aules. Right. Daut es emma mea waut ekj nich weet. Un je mea du lieescht, je mea woascht du aun, je ieescht to lieren, nä? Jo. Daut es fascinating. Ekj jleew, daut es jesunt, wan eena sikj jiedet Mol ut de Comfort Zone rut deit un dan ieescht eene Situation, wua du nich mea weetst, wua du woascht rutkomen. Daut es nich reckless sennen, oba bloos om daut eena sien Brain schmiedich helt, nich? Daut es, jo. Wan eena soo jenuach well en de Trubbel groot jenuach es, dan irjentwua es eene Solution, emma, to something. Jo. Un ekj jleew, generally sent de Menschen, dee performen bäta em Läwen, waut daut veleicht met schwanda haben, aus soone, waut daut leichta haben. Waut mie interessaunt es, ekj doo mol een kjlien bät studying von, wuarom wie hia em Nuaden weinja von daut Taxjelt trigjkjrieen aus em Sieden. Okay. Wan dee em Sieden mea Arnten dan kjrieen. Un ekj weet nich aul de Details, oba waut mie sitten bleef wia, de harsh conditions waut hia wieren. dee moaken Menschen more resilient. Soo aus em Sieden brukst du nich mol, ekj jleew nich, daut du soo Wässren brukst, waut emma, du waust irjent waut fa selfst. Soo du automatically, es daut leichta best, een bät maklich to woaren met soone Sachen. Versus wan du hia west waut em Wausen kjrieen, wua daut rieekj es, well, du motst die werkjlich Gloot aunlajen, om daut du something producen woascht. Jo. Soo irjentwie jeft die daut de Mindset von. Ekj docht, daut wia soo interesting, wäajen, weet nich, aus du mol The Richest Man in Babylon jeläst hast ooda jehieet hast. Ekj hab sea väl von daut jehieet, oba never jeläst. Soo fascinating Dinkj von daut es, dee City wia de rikjste City es emma, un dee wia em Medden von Desert. So, I mean, dee hauden eefach mol, dee hauden nich Bumaterial, dee hauden nich Wota, dee hauden nuscht. Un woo hauden dee kunt soo goot doonen? Daut es krakjt bloos wada Problem solving. Jo. Du sieekjst die Wäaj, woo Dinja to doonen. Ekj jleew, foaken wan Dinja schwanda woaren, dan woascht du more efficient Wäaj sieekjen. Wan et emma bloos soo jlikj rant, dan best du maklich, nich? Dan blifst du doa. Right. Wan eemol een bät schwoa woat, dan fangst du aun to kjikjen, well, waut kaun ekj noch doonen, om daut et leichta woat. Jo. Jo, daut, sea interesting. Daut, en de Natua passieet daut uk. Mau bloos kjikj no Beem un aun Plaunten. Woo dee adapting doonen to äa environment. Ekj jleew, daut es met je veleicht, woo wie jemoakt sent. Woo Gott daut jeplont haft, daut wie Dinja, wie sieekjen emma een Wajch. Jo. Een Läwen nich to leicht woat. Jo. Un ekj jleew, jieda Mensch haft bloos soo väl Self-Discipline, waut daut es, utrant, nich? Wan daut aula to leicht kjemt, dan eventually kjemt een breaking point, wua eena jlikj bloos schentlich vewant es un, jo, un nich mea werkjlich resilient es. Jo. Oba daut, foaken wan eena Medden mank daut Trubbel es, ooda waut emma. Ekj jleew, du wenschst eena, okay, wan et mol wua leichta dreien. Oba wan eena lota trigjkjikjen deit, es aus wan et noch mea een feinen Flavor em Mul jeft. Soo. Jo. De schwoare Tieden haben something met sikj jebrocht. Jo. Daut es, well mol sajen, dän Ieeschten, Tweeden Weltkjrich. Onen dee wua wie lang nich soo wiet sent en de technological Welt. Met Foatja, met Communication. Doa haben dee daut mol must upspeeden, wäajen daut wia essential, om, right, daut see wudden surviven. See haben must bätre Phones haben aus de Enemy haud, om, woo see communicating, nich? Un wan doa de steady competition wia, dan von, ekj mott daut doonen, aundasch dan woat de Enemy mie jewennen. Dan wia doa soo väl Focus opp daut eene, daut et bloos sea boosting deed. Jo. Met air travel un aules. Soo, wan daut ieescht werkjlich fält, daut es crazy, waut eena aules kaun doonen. Oh jo, daut es rajcht. Wan daut ieescht fält. Jo. Daut, ekj jleew, de Trubbel es, wie haben aula eene Stemm en ons Kopp, waut doa emma well een bät jemietlich sennen, nich? Daut wan et maklich woat, dan, na, wuarom nich? Jo. Fält je waut, daut ekj mie dolla aunstrenj. Jo, un krakjt, I mean, krakjt soo, en dän, krakjt dän Spot sent et nie roots. Wua ekj ha, okay, daut es fa dän Livestream morjen Klock 5 saul ekj reed sennen met aules, nä? Un ekj wensch mie, oh, ekj wensch, ekj haud noch een poa Wäakj, nä, dan wudd ekj mie werkjlich fein moaken, like, ekj haud Tiet om daut utfiguren, oba nu kaun ekj, nä? Right. Nu mott ekj, un dan schauft daut. Nich daut eena sikj daut wenscht, oba daut move bloos väl busier. Jo. So in a way daut du, wan een kjlien bät Pressure hast, daut halpt. Pressure, ekj jleew, Pressure un Stress es uk jesunt. Wan et nich prolonged Stress es. Jo. Stress un Cartage, daut, jo, daut, ekj jleew, it's pretty healthy. Jo, daut, jo, daut, veleicht woa wie met daut Schluss moaken, jetzt. De Stress oppaussen deit. Woo sikj Stress späaren deit, wan een feina Stress es. Right. Dus, du weetst, wua daut han jeit. Dus de Stress, waut feelt sikj fein, daut drift die. Un dan kaun uk aundra Stress sennen, waut die kaun sea dol brinjen. Jo, jo, die draining. Jo. Jo. That's a big difference. Yes, sir. Oba, no, like, waut dan dis Podcast buten es, dan woa wie seenen, waut daut aula wada aufjerant haft. Na, woa wie wada een Livestream hinja die Haunt. Jo. Yes, sir. Dan bat next Mol. Jo, räd wie lota.